Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Pa Tiyankhule na Ambuye ndi pamene mawu a Mulungu amamera mizi m'mitima mwathu. Timampatsa mpata Mulungu kuti atiyankhule. Ndipo akatiyankhula ife movomereza timanena kuti tilipo atumiki anu tili kumva. Lero ndi lolemba pa 24 June chaka cha 2024. Ndipo pa 24 June timachita chaka cha kubadwa kwa Yohane Mbatizi, the nativity of John the Baptist. Mmoyo wa Yohane Mbatizi muli zambiri zoti inu ndine tiphunzire m'Chikhristu mwathu, muzimu mwathu, moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, maubale athu ndi anzathu. Iyetu azikula, ine ndizichepa, amatero Yohane Mbatizi. Mawu yamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 49 ndime 1 kulekeza 6. Ndidzasandutsa kuwala kowunikira anthu a mitundu ina. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Sarah Kwenda, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kachebere Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 139. Ndikukutamanda ninu chauta chifukwa ndinu odabwitsa, ntchito zanu zonse nzodabwitsa. Inu munandipanga mwaluso ndipo mmandidziwa ndikanali m'mimba mwa amayi anga. Mawu achiwiri akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 13 ndime ya 22 kulekeza 26. Iyeyo asanayambe ntchito Yohane ankalalikira Aisraeli onse. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Sister Aida Francis, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 1 ndime ya 57 kulekeza 66 kudzawerenganso 80. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi mawu amenewa. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mverani inu anthu akumayiko amphepete mwa nyanja. Tcherani khutu inu anthu akutali. Chauta adandiyitana ndisanabadwe, adanditchula dzina ndinakali m'mimba mwa amayi anga. Adasandutsa pakamwa panga kuti pakhale ngati lupanga lakuthwa. Adanditchinjiriza ndi dzanja lake. Adandisula ngati mumvi wakuthwa, nandibisa m'mphondo mwake. Adandiuza kuti, iwe Israeli, ndiwe mtumiki wanga. Anthu adzatamanda chifukwa cha iwe. Koma ndidati, ndagwira ntchito yopanda phindu. Ndangowononga mphamvu zanga pachabe. Komabe zondiyenera zili m'manja mwa chauta. Mphotho yanga ili m'manja mwa Mulungu wanga. Chauta ndi amene adandiwumba m'mimba mwa amayi anga, kuti ndikhale mtumiki wake, kuti ndibweze fuko la Yakobe kwa iye, ndipo kuti ndisonkhanitse Aisraeli pafupi ndi iye. Choncho ndimalemekeza maso mwa chauta,
ndimapeza mphamvu mwa Mulungu wanga. Chautayo akunena kuti chinthu chochepa kwambiri kuti ukhale mtumiki wanga, kuti udzutse mafuko a Yakobo ndi kuwabwezera kwawo Aisraeli amene adapulumuka. Ndidzakusandutsa kuwala kowunikira mitundu ina ya anthu, kuti chipulumutso changa chikafike mpaka kumathero a dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Paulo adauza Ayuda ku Antiyoko kuti Mulungu adalonga Davide kuti akhale mfumu ya Israeli. Mulungu adamchitira umboni pakunena kuti ndapeza Davide mwana wa Yese, ndiye munthu wanga wapamtima, amene adzachita zonse zimene ine ndifuna. Mwa zidzukulu za Davideyo, Mulungu adautsa Yesu kuti akhale mpulumutsi wa Israeli, monga adalonjeza. Iyeyu asanabwere, Yohane adalalika kwa Israeli wonse kuti alape ndi kubatizidwa. Pamene Yohane anali pafupi kutsiriza ntchito yake, iye adafunsa anthu kuti mumayesa kuti ine ndine yani? Ine sindine mpulumutsi wolonjezedwa uja ayi, koma wina alikudza pambuyo panga, amene ine sindili woyenera ngakhale kumvula nsapato zake. Inu abale anga, zidzukulu za Abrahamu, ndiponso ena onse mwa inu oopa Mulungu, mthenga wa chipulumutsowu Mulungu watitumizira ife. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wamwamuna. Anzake ndi abale ake atamva kuti Ambuye amchitira chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Pa tsiku lachisanu ndi chitatu mwanayo atabadwa, anadza naye kuti amuumbale. Nafuna kumutcha dzina la bambo wake la Zakariya, koma mayi wake adakana, adati ayi, koma atchedwe Yohane. Pamenepo anthuwo adamuwuza kuti, koma pakati pa abale anu palibe wina amene ali ndi dzina limeneli. Tsono adayankhula ndi bambo wake ndi manja namfunsa kuti, mukufuna timutchule dzina lanji? Zakariya adapempha cholemberapo, nalemba kuti dzina lake ndi Yohane. Anthu onsewo adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kuyankhula nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse aja adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda kudera lonse la mapiri a ku Yudeya. Anthu onse amene ankazimva ankazilingalira m'mitima mwawo, ndi kumadzifunsa kuti kodi mwana ameneyo adzakhala munthu otani, pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye anali naye. Mwana uja Yohane ankakula nasanduka wakhalidwe wamphamvu. Pambuyo pake adakhala m'chipululu mpaka tsiku limene adadzadzonetsa poyera pakati pa Israeli. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
Lero tikuchita chaka chakubadwa kwa Yohane Mbatizi. Tafunire zabwino zonse anthu onse amene adasankhula dzina lakuti Yohane ngati nkhoswe yawo, zipatala, miphakati, maparish ndi zina zotero. Pano pa Tiyankhule na Ambuye tili nawo Bambo John Kaliwamba. Tinene kuti tsiku labwino lakubadwa kwa nkhoswe yanu Yohane Mbatizi. Mawu amene tawerenga makamaka mu Uthenga Wabwino, tikayang'anitsitsa Uthenga Wabwino wa Luka, kwambiri akukamba nkhani za chiyambi cha chipulumutso, the earliest announcements of our salvation. Timamva njero Gabrieli aendera amayi Maria, timamva njero yemweyo akulengeza kuti Zakariya komanso Elizabeth adzakhala ndi mwana, akulengeza za kubadwa kwa Yohane kumene, nyimbo ya bambo wake mwanayo atabadwa, the father's song of praise. Zonsezi zikutionetsa kuti Yohane Mbatizi anali kukonzekera kubadwa kwa mbuye wathu. Koma nkhani yayikulu kulengeza kuti Yohane adzabadwa, kubadwa kwa Yohane, kulengeza kuti Ambuye Yesu adzabadwa, kukwakonzekeretsa zonsezi zikutithandiza kuti we must spend our quality time preparing the future, especially those to come. Uthenga Wabwino ndithu ukuzukuta chiyambi cha chipulumutso chathu asanafike Ambuye Yesu kutiunikira kuti zinakhala motani. Apa afuna tionetse kuti tizikhala ndi nthawi yokonzekera zinthu zabwino mtsogolo. Ambiri timafuna zinthu zabwino, timafuna kuvala kwabwino, timafuna kudya kwabwino, timafuna abwenzi abwino, timafuna maubale abwino, timafuna dziko labwino, timafuna mpingo wabwino. Good and fine, but do we have time to prepare for the things that we desire? Mona kuti ambiri sitikirako mtima kukonzekera zinthu zimene timazilakalaka mmoyo uno. Do I dare to be John? Do I even wish to be one? Yohane anakonzekeretsa njira ya Ambuye Yesu. Yesu anali Ambuye Yesu, koma nayenso ndi mtima ofuna kukonzekeretsa anthu anakonzekera kuti adzalandire mpulumutsi dziko lapansi akadzabadwa. Chachiwiri ndi kubadwa kwa Yohane Mbatizi, tikumva kuti ali mmemba mwa amayi ake Elizabeth nthawi imene adayenderedwa ndi amayi Maria. Mwana adatakataka ndi chimwemwe m'mimba mwa amayi ake. John leaped with joy while in the mother's womb. Kunena kuti kuyandikirana pafupi ndi Ambuye Yesu ngakhale anali mmemba mwa amayi ake, Yohana adatakataka ndi chimwemwe. Do I rejoice at my presence in the sight of the Lord? Kuti ndikakhala pafupi ndi chauta, ndikakhala pafupi ndi za chauta, ndikakhala kuti ndikuchita za chauta, do I rejoice? Do I leap with joy? Mona kuti kawiri ambiri kumene timakondwa momasuka ndi mtima onse, mwina atu ndi away from the Lord. Ambiri tikapita ku church timakwiya, ulaliki watalika, misa yatalika, ezochitika kuna kuti chedwetsa. Akunena yoto ndi 1 hour 30 minutes, at maximum 1 hour to 2 hours. Koma mukaona kuti timapita madero osiyana spending our time. Yohane adakondwa because of the proximity of the Lord. Ife tizikondwa pamene Mulungu atiyandikira. God is already close to us, koma ndife amene timathawa pakati pake. Chachitatu tikumva kuti bambo wake atamfunsa kuti mwanayo mufuna akhale ndani. Mayi wake adanena kale mwanayo afuna adzakhale Yohane. Anthu akuti kweyayi kwanu kulibe ali ndi dzina limene lifa, ankaganiza kuti ampatsa dzina la Zakariya. Bambo wakenso chimodzimodzi akuwapatsa cholembera, moganiza mwanayo adzakhale dzina lake ndani. Onsewo mosapangana kunena kuti mwanayu ndi Yohane, kutanthauza kuti Mulungu ndiopatsa, Mulungu ndi wachifundo. God is gracious. Immediately Zakariya atangonena kuti mwanayu dzina lake ndi Yohane, Mulungu ndi wachifundo, pakamwa pake panatseguka, anayambanso kuyankhula, anayamba kuyankhula zotamanda Mulungu. Pali zinthu ziwiri pamenezo zimene tingasingesinge. Choyambirira nchonena kuti until we realize how God has been so gracious to us, the ocean of blessings will remain closed to us. Kufikira nthawi imene titazindikira chifundo cha Mulungu chimene amatitsanyulira nthawi ndi nthawi, tidzaona ngati madalitso a Mulungu atitalikira. Nthawi imene tidzangozindikira chifundo cha Mulungu zimene amatichitira mmoyo mwathu, tidzayamba kukhala anthu othokoza, tidzayamba kukhala anthu otamanda, tidzayamba kuyankhula za ubwino wa chauta, tidzayamba kuyankhula za ubwino wa anthu ena, za ubwino wa mpingo, za ubwino wa moyo wathu omwe. Koma ambiri sitinadziwe kunena kuti God is gracious. Because of that, timangodandaula zinthu zimene tilibe, yet we don't give thanks for the things that we have. Ino ndine, kodi ndiliti limene tidanena kuti Mulungu ndi wachifundo, Mulungu andichitira chifundo, Mulungu amandichitira chifundo, ine ndilipo chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Ambiri, we think we are there because of our efforts, because of our beauty, because of our wealth, because of our fame. No, it's all about God's mercy.
Tikukamba apa zotamandira kubadwa kwa Yohane Mbatizi, ndipo tikawuyang'ana moyo wake wonse unali moyo ochititsa chidwi. Tamva kuti adakhala ali mchipululu kufikira nthawi imene adadzaonekera pamaso pa anthu. Ngakhale nthawi imene anadzaonekera pamaso pa anthu, moyo wake wonse unali odzichepetsa. Koma timamva kuti inafika nthawi ina pamene Yohane adadzadzidwa ndi mantha, adadzadzidwa ndi chikayiko. Atamva za Yesu amene akulalikira, atamva za Yesu osiyana ndi mmene iye amaganizira, mpaka adatuma ophunzira ake, takafunseni kuti kodi ndinu kapena tidikire wina. Iyo tikambirana ku fundo yathu yotserezera. Koma chimene ndimafuna tione pamene panchonena kuti even titakhala opemphera chotani, even titakhala angwiro chotani, even titakhala kuti ndife odzadzidwa ndi zaulere zotani, imakwana nthawi ina yake yoti mmoyo mwathu we experience some sort of confusion, we experience some sort of doubts, we experience some sort of discouragement. It's normal to be discouraged. It's normal to have some doubts in life. It's normal kukhala ndithu ndi chikayiko mmoyo uno. Chachikulu ndi chikayiko chathu tizilowera kwa Ambuyeko, chifukwa muja limanenera Baibulo mwa Yesu ndiye muli mayankho azonse. Yohane atakhala ndi makayiko sanachedwe nkufunsa, kukafunsa ansembe, kukafunsa maprofeti ena, kukafunsa alaliki nthawi imene adangopita kwa ophunzira ake ndi kuwauza kuti takamfunsani ndiyeyo kapena tidikire wina. Yes, pamene tikukayika za Mulungu, pamene tikukayika za chifundo cha Mulungu, pamene tikukayika za mphamvu ya Mulungu, pamene tikukayika za moyo wathu, pamene tikukayika za utumiki wathu, it's only in God, it's only in Jesus, it's only in the Eucharist where we get our answers. Tisamatope, where we are confused, to go back to Jesus and ask him the questions that are troubling us. Chotsirizira chimene ndimafuna tisinkhesinkhe ndi moyo wa Yohane Mbatizi. Tikukamba za kubadwa kwake, koma tithokamba za moyo wake njeno. Nchonena kuti sitingakambe za Ambuye Yesu osakambako nkhani ya mtanda. Yohane adatsira umboni zimenezi. Timamva kuti pamene anali kukula, monga ndinanenera mfundo ina ija, inafika nthawi yoti anayikidwa ndende, walalika Yesu Khristu, wakonzekeretsa anthu kuti amulandire Yesu Khristu. Yesu Khristu wafika ndipo walozera naka kankhosa ka Mulungu. Koma tikuona kuti amuyika ndende, Herode wamuyika ndende. Chikuchitika ndi chani? John had so many questions. Kodi Ambuye Yesu amene ndimankozekeretsayo sangabwere kudzandipulumutsa, sangabwere kudzandithandiza, sangabwere kudzandizonda? The question could be, nchifukwa chani Ambuye Yesu sadapite nkukantulutsa Yohane ndende? Yohane yemweyo amanena kuti Ambuye muzikula, ine ndizichepa. Ndipo kuchepa kwake ndikuvomera kukhala mbali imodzi ya mbiri ya chipulumutso. Sitingakambe nkhani ya mbiri ya chipulumutso posakamba nkhani ya mtanda. Ambuye Yesu adaona kuti ndi chazeru kuti Yohane Mbatizi anyamule mtanda wake pomutsata Yesu Khristu. By being thrown into prison, John carried his cross in following the Savior, the Master whom he had preached. Eno ndine ilipo nthawi ina timaona ngati Mulungu sakuyankha. Koma titati timvetsere mkatikati mwa kuvutikamo, mkatikati mwa kusaukamo, mkatikati mwa our suffering, mukaona kuti ndi mbali imodzi yothangatira kunyamula mtanda wa Ambuye Yesu. Tipemphe tsiku la lero pamene tikukondwerera kubadwa kwa Yohane Mbatizi kuti Ambuye atisandutse a Yohane ena. Tikhale anthu odzichepetsa, tikhale anthu okondwerera pamene Ambuye Yesu atiyandikira, tikhale anthu ololera kunyamula mtanda wa Yesu Khristu ngakhale pamene tikudziwa kuti ndife osalakwa. Koma choposaposa tikhale anthu ovomera kuti Ambuye Yesu azikula, ife tizichepa. Kodi mukhala Yohane otani lero? Ndikhala Yohane otani lero? Nanga m'Chikhristu chathu tikukhala a Yohane bwanji? Timpemphe iye amene adationetsa ndi kutikonzekeretsa kuti timulandire mpulumutsi nthawi ndi nthawi azitinenera kuti mpulumutsiyo azikhazikika m'mitima yathu. Ndikufunirenitu abale ndi alongo tsiku lopambana, osatopa pochita zabwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.